hetkest sindi, vaadake üksteisele otsa ka. Silm on osa. Väga hea. Veel ei või, veel ei või. Juba tekis ärevus ja küsib. Kallid sõbrad, kõige selle põhjal, mille tunnistajad me oleme olnud siin, on minu suurim meeliseigus ja au kuulutada nüüd need kaks kaunist noort inimest seaduslikuks abielupaariks, meheks ja naiseks. Vot nüüd võib suudelda Kaarel ja korralikult. Ja siin on perekond kirsipu meie seismas Kaarel. Eret on täpselt selline sõbranna, mida iga üks võiks endale soovida. Kes veel ei tea, siis Eret on väga-väga ilus inimene. Ta on väga hea südamlik, lahke, aus ja äärmiselt hooliv. Tea, et me armastame kõik siin täpselt nii, nagu sa oled. Ole siia, kallis Eret!